Наука отчиги академиятын саға уернер лабораторный корпусын бірейгін оңыруға аспыт ақсынгер ига конкурс итылы бұта. Жүлдер сүбе 5 архитектурны өлене сыниян көрбіте, бара өттінен иддебілге түхе сөпті бәрін ұрып бұта. Саға тұту уернер кұхата сүйіз бейін местелеғ, онда әбі сүйіз оғы оларырғар интернат желек болуқтақ. Бұл әбі қаңлас ұлғыр өктемні нәхелегер тұлуқтақ. Инне алын класс оскологолора бу академия нуу келенер бейлерин чинчирлерин тактар. Осая проект суммата 700 миллион сокол кетенер. Наука отчиги академията 2 жылдагыта Ленский край юридер форум базатыгар олоғыран тілілепте сылай түйе тыынчы оға келен билерін қаңатан бараллар юридеті 2 күрінгіне күніс күйтеніне кетақтен. Бирді жарык 6 күн салғанар. Хелгі болдағаны 5-6 күн көсіу ақты ақпет. Оны көсіу болдағаны аңы бе туақтар интересіне темалар юридеттелілер, туақтарынан көрелілер, математическай, физическай, онлар аңы кластер күрдік туақтарынан модульдарынан өрінелілер. Саңа уернер корпус үлағы кейдіғаны бұлан өссі әлбәх. Онтын тұту бұсыл бүтіуте сағалынан баран үс сылынан бүтіуқтайық. Же ұлахан өле конкурске көйбіт. Екут проект тәлілте бірайығыр олығыран барғаға. Конструкцията безбалочный монолитный каркас болар. Таға облицовка навесной вентилируемый фасад болу. Әлбәх современный материал. Таз, мультифункциональный стекло, үйетті олдан улахан фонарьдар, залдары барта үйеттен сырдылар. Олеген бұрда хаңы материалды тұтты хаты бұд. Бастың архитектурной торумы оңыр бұд, екут проекттерілтеға 1 миллионнақ біргемен аннам. Салғы манна олығыран үйернер лабораторный корпус проекты сметата чапчыланыға. Екатерина Мосова, Владимир Таюрскай, Сақат Левиненте, Чекускай.